Kunyuruza abantu no gutoteza abatavuga rumwe n'ubutegetsi ni ingendo y'umugambwe CNDD-FDD kuva ishika ku butegetsi. Ibi rero vyashikiye aba banywanyi b'umugambwe CNL muri Mutangaside, harimwo uwitwa Adolphe, nta gishasha kirimwo. Nababwiye ko biri mu ntumbero y'umugambwe CNDD-FDD yo gutoteza abatavuga rumwe n'ubutegetsi. Urabona uyu munsi umugambwe CNDD-FDD uranyuruza abasirikare, uranyuruza abanywanyi b'umugambwe MSD, uranyuruza abanywanyi b'umugambwe CNL, uranyuruza abantu bose wicura ko batavuga rumwe n'umugambwe CNDD-FDD uri ku butegetsi. Twashaka rero gutera ivyatsi iyo ngendo yo kubandanya guhonyanga agateka kazina muntu no guhungabanya umutekano w'Abarundi. Urabona ugiye kubiraba neza, bisa naho igihugu kiri mu ntambara iri kiraterwa n'umugambi uri ku butegetsi, kubera ko Abarundi babayeho mu bwoba. Uyu munsi kuba mu mugambwe utari CNDD-FDD bisa no kuba watanguye urugendo rwo kwicwa, urugendo rwo gupfungwa, urugendo rwo guhunga, urugendo rwo kunyuruzwa. Ni ibi rero vyashikiye aba banywanyi b'umugambwe CNL bo muri Mutangaside, bakanyuruzwa hanyuma bakagandagurwa. Naha rero twebwe tuvuga ko Abarundi bakwiye kubihagarika, ntibabandanye bareza amaboko ngo bemere uno munsi baze babakuremwo umwe, ejo babakuremwo uyundi. Wewe wa Murundi ubona batwaye umuntu ukabibona nk'aho umengo ntaco bigutwaye, umenye ko ejo hirya y'ejo ari wewe uzoba ushikiriwe. Nico gituma Abarundi bagomba gufatana mu nda, bakanka kandi bakabuza ko babandanya kubashorera nk'impene, baza kubagandagura nk'aho umengo bashgandagura impene kandi ataco bacumuye. Ibwirizwa shingiro dufise uyu munsi rirarekurira Abarundi kuja mu migambwe bashaka, rirarekurira Abarundi kugira ivyiyumviro vyabo. Kuba rero umugambwe CNDD-FDD uri mu ngendo canke uri mu kazi ko guhungabanya ubwo burenganzira bw'Abarundi, Abarundi hari hageze ko bahaguruka bakabibuza, mu kwanka ko babandanya kugandagurwa, mu kanka ko babandanya gupfungwa, mu kwanka ko babandanya banyuruzwa, mu kwanka ko babandanya batotezwa umunsi ku munsi bahogwa ivyiyumviro vyabo.